IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama may bida da iti arwatan an aramid da manipod iti Retaso, babaan na iti programa ti Environment and Natural Resources Office sa Inton Bigata, Hunyo 30, iti Dakkelamol dito'y syudada. Inbatad ni Mr. Georgie Jimenez, Environmental Program Officer iti Gobyerno Probinsyal na awis dagiti local designer ka na agdadait iti arwatan tapno itampok dagiti kabukbukudan da nga aramid manipod iti Retaso wenno dagiti titida atela. Kinana ni Jimenez sa imbes sa maibalang dagituyan nagkat nasaysaya at no ikanit importansya dagiti dagitoy, babaan iti panang disenyo kas kumay iti streetwear conformal wear nga iso iti mairampa kas paseta iti Ecolympics at 2026. We know very much this is a circular economy program ti environment kasi mabobserbar tayo digitay adu nga retaso. Siyempre digitoy retaso tatanakit kaslaawan serbinan. So we tried nga with this activity para maging aware apo dagiti siyempre producers tayo dagiti designers tayo dagiti agdadait nga digiti retaso pelang ket imbes nga ibeleng dan why not nga i-retred da i-design da mausar DJ so nga we tried to look for local designers tayo dito Ilocos Norte dito Lawag ta isudan to iti mangi showcase ana digiti pagbalinan iti digiti retaso nga arwat adda streetwear mabalin ti summer work and digito formal work. Inayon ni Jimenez dahito iti may sawaga sa pananggutigot karagiti ka probinsyaan nga dapay tinapinta sa pagbanagan dagiti inpagaropa ti kaaduan a basura. Kalikagom itinaso ang opisina nga itandudo tinaso a banag wenno iti Retaso Revolution at tapno makisaya na ti basura iti probinsya. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.